La Mulungu pa 3rd March 2024, kuchokera ku Times Television, TTV. Tafikanso ndi chipulogalamu chanu cha Hot Current, chipulogalamu chimene timabwera pano kuzakambapo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo tikamachita zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Ndipo leronso tithokoze kumwamba kuti tatha kukumana. Dzina langa ndine Ndevu Zamwayi Wonder Msisya. Sindili ndekha, ndili ndi Ochunga Wayana Chunga. Ndakulandirani, Ochunga. Zikomo kwambiri, achimwene. Komanso tili ndi ansukuluzi a Jonathan Kuku. Takulandirani, ansukuluzi. Ndathokoza, Wanda. Mmene timalowa pano nkuti Manchester United, Red Devils, ikusogola chigoli 1-0. Aganyu inu. Ndi chani? Ndi Man City. Ndi Man City. Etu, chifukwa chokuti anthu ambiri amakhala akusata mpira, mokuti anthu amadandaula program ikamakumanizana ndi mpira, animana kuti nditimaonera uku kumapita uku kumapita uku. Pepani, leronso mupanga chimodzimodzi. Tisanapite kutali, ndimati tikambepo za program ya last Sunday. Last Sunday timayenera tikhale tili pano tupanga program, koma pa zifukwa zina program imeneyo sidachitike. Nde kudali zolankhula zambiri. Ndi kunali mafunso. Kunali mafunso ambiri. Yes. Chimene tinganene pano ndichokuti ndikuseka ka tidakumana ndi technical problem. Tikatero ndoti nkhani imene yatani? Yatha. Yatha. Tidakumana ndi technical problem, program sidauluke. Beyond our control. Beyond, ah, inu ndiye mfunso. Iya, kuti masere tabatero tuya we met chakuti beyond our control. Nkhani inali yokuti inali ndi technical problem imene sikanatha kupanga program. Eya, pachifukwa chimenecho program imeneyo sidapange. Mu program imeneyoyo munali timayenera titsirizise ma assessment aja. Koma zimenezo basi zatha choncho, basi tazisiya. Nde ma comment amba kujama anthu ambiri jamani, koma tazisiya zimenezozo, basi zathira pompo. Mwina mukhoza kufuna kuyankhulapo chimodzi, Ochunga. Ayi, ndimangofuna kunena kuti mwina assessment ija ndi chinthu chonena Times Group imapanga. Ndithu kumbuyoku takhala tikupapanga through the Sunday Times. Ndipo chaka chino choyamba chona Times Television Electronic Media ipange. Kusogolo kuli maganizo kuti tizipitiriza and we'll try to involve people as much as possible. Koma timafuna tinene kuti inu andale amene munaona ma scores aja, wanzeru I'm sure anatengapo phunziro kuti where can I pull my socks, ndipati pamene ndingathe kukonza. Ngati munangozitenga ngati zongoyankhula, siku lina muzasimba. Chabwino, Obankuku, museka yani, museka yani? Uli simaseka. Chabwino. Kuna nyamata inu ndimafuna mufuna ikhale technical problem. Awafuna azitiseketsa pano. Zaki, our technical manager, amatidikira panjapa, amati ya osapangoti technical problem, usatichosesa ntchito. Technical problem ndiye kuti chani? Yeah, tikati technical, si nthawi zonse zimakhala zamawaya. Nthawi zina zimakhalanso zifukwa zina, koma ndi technical. Yes, ndimafuna ndingonena kuti zimene akunena Chunga nakasiti tukhanga titapanga wind up that aspect imene mafotokozera kuti amadikirira kuti tapatsa zotsatira, komanso timadzaonanso kuti sitinapatsabe anthu the space yokwanira kunena kuti mwina whatever zikanakhala zinatuluka ndi nthawi imene tinapatsa anthu, sikanakhala reflection mwina yolondola. Participation ya anthu mwina inali very minimal. Mwina kutsogoloku tikamayandikira mbali zina, mwina titha kuzabweranso pano kukhalanso maganizo ngati amenewo. Komano tipange appreciate the cooperation imene tinali nayo kuchokera kwa anthu kupanga participate, komanso ngakhale olunduna imene timapanga ma cabinet assessments, komanso some public officers ngati outside, ngati ndunawo, tukamba za Maiko Zamba, tukamba za ena na Attorney General, yes. Anapanga cooperate, samaderera kwa ena athu kuti inunso ndi ndani. Chabwino. Yeah, so let's move on. Let's move on. Yes. Lero ndi pa 3rd March pamene timakumbukira anthu amene anamenyera ufulu, chifukwa tikamakhala zimene tikupangira zinthu apapamo sizidali choncho kuyambira pachiyambi ayi. Idalipo nthawi anthu samatha kupanga zimene akufuna chifukwa chokuti tidali tisali pa ufulu. Now tsiku ngati limene lili likamachitika, mwina mwaphe chonchi, mwina ana amene akubadwa masiku ano osamadziwa kufunikira kwa tsiku limeneli, ndimati mwamsangamsanga, Ochunga, mutangokhalako kuti mwina mutiyankhulireko kwa anthu ena amene amakonda program ino, ena mwina ngachichepere, ena akuluakulu akulidziwa bwinobwino tsikuli, komano kufunikira kwa tsiku limeneli, komanso tizilisunga bwanji tsiku limeneli kupatula kuti lingokhala holiday? Yeah. Ena amanena kuti there's no freedom without blood. Ufulu sumabwera wokha. Ndipo pamakhala ndithu dipo lalikulu limene wina amayenera kulipira. Alipo Amalawi ena amene ali agogo awena, alipo amayi ena, ngakhale achinyamata ena nthawi imeneyo amene analikonda dziko kwambiri to the point that they shed their blood, analolera kuti abayidwe, aomberedwe, kuphedwa chifukwa chofuna kuti dziko lotchedwa Malawi likhale lozimira palokha komanso likhale dziko la mtendere. Ndiye ndimaona ngati kuti nthawi zina ndi bwino kuti tizilemekeza anthu ngati amenewo amene anapangisa kuti ife tikhale anthu amtendere. Komanso tiyeni tione mmene kalero nthawi yathu, ndikumbukira nthawi yakamuzu, 3 June, 3 March imakhala tsiku lonena kuti sitimatuluka nyumba nafe yayi. Yes, timalira. Anthu amamangidwa kumene. Inali tsiku la maliro. Inali tsiku la maliro. Yes. Exact, even nyimbo za pawairesi zimakhala zachisoni zokhazokha. Koma panopo zinthu zinasintha. Ndimafuna kunena kuti ngakhale ufulu wa democracy unabwera, zisatipangise ifeyo kuyiwala chimene tili. There's no country that stands without its history. Ndipo tingoyamikiranso Amalawi ochuluka amene tsiku limeneli mmatenga nthawi kumakhalanso ndi ana anu, kumafotokozera. You have got to share the history of the pangs of pain amene Amalawi anadusamo, chifukwa inu mukapanda kuwauza ana anu, maka awawa .com generation iwa, maka awa a G, timati chani, G, X generation, amene wando sangadziwe. So tikudaliranso inu makolo kuti should transfer this political history kwa ana athu. Ndimafuna ndithu tiyamikire chimenecho. Apa Mkuku wachunga kambapo zoti tizipereka ulemu komanso kuwalemekeza anthu amene adakhesa mwazi mpakana kutaya miyoyo yawo kuti tikhale pafuluwo. Imene inali nkhani ya ndale. Mukuona ngati mmene tikupangira ndale zathu panopa kuchokera pamene tinali paja, kumene anthu amakhalako atakhala kuti akumaona mmene tikupangira zinthu, do you think akhutisidwa kuti ufulu umene ena adachita kutaya moyo wawo tikuwuteteza komanso kuwupanga mwina mmene iwo adakakondera kuti zinthu zikhalire? Mukapala ndifunsa funso ili, kanatha kuliyankha lomwe sandifunse. Chifukwa lofunikira kwambiri kuti kodi tikamakhala kuti every year tikulowera ku Nkhata Bay, the whole entourage yonse, a president, akuluakulu osaboma, tili mbali imeneja, nkumaka kamba nthawi zonse kuti tili anthu 31 anaphedwa, ena anapangidwa detain, koma pompaja panali amayi ena ake oyembekezera nawonso anaphedwa nawo limodzi. Tikamva nkhani zonsezi, amaphedwera chifukwa chani? That's number one. Kodi zimene adakumana nazo nthawi imeneyo mpaka nakuluza moyo, today ifeyo azitsogoleri kapena ifeyo otsatira azitsogoleri ife tikumapanga behave bwanji kupanga reflect the loss of lives imene inalipo nthawi imeneyoyo? Chifukwa tikamangokhala lero nkumangosimbwa, kumachita zinthu mosasamala, complete disregard ya the sacrifice imene anthu amene aja adapanga, ndiye kuti kulibwino tsikulo tisamapangenso, chifukwa tikukhala ngati kuti sitikupereka the significance it deserves. Ndingomalizitsa kumene ndimafuna ndisungire kutsogoloko, koma kumeneko namva Richard Chimwendo Banda analankhula in the process ya speech yawo ngati nduna, akunena kuti timadabwa inu otsatira zipani, mmene madanirana, ifenso anu akazi andale timetenso kudabwa kuti ii kuti izizi awawanso bwanji koma anu akewa, you understand, ngati kuti andale wanu akewo awathoma mwera tili limodzi, kumagawana tima allowance bwinobwino, ife kuno ku ground amene matotsatira zipani nkumakhapana muone ngati upanga ndale. Nzodabwisa kuti anthu amapanga choncho. Sizodabwisa. Yeah, ndingofunsa kwa ine kuti nzodabwisa kuti ma supporters ndi amene amadana kuposa amene mwina atsogolera ndalewo? Nzodabwisa. Sisimene umakhala choncho. Sisimene umakhala choncho, because ine ndimaganiza ngati kuti atsogoleri, akamati atsogoleri ndiye kuti alipo anthu ena amene akuwatsatira, iwo ali patsogolo. So how they are going to portray themselves kutsogoloko, how they are going to behave ngati ana akuswana kunoko, it's possible they have set an agenda kutsogoloko. Iwo ndi amene sakupanga control the narrative yabwinobwino yokuti anthu athu amakhala osakhapana. Ndipo pamenepo ndimanena, ndimafuna ndinene kuti Achimwendo ayankhula bwino kwambiri, koma tisanamizane apa, sindife ana. Palibe, sizingatheke kuti anthu kungotengana mulilongwe muja, basi kungokumana, iwe upita kuti? Ah, ndikupita kunchesi. Ah, upita kuti? Wachinsapo. Ah, tiyeni tikagende anthu. Ah, tiyeni, chikwanje chili kuti? Zosatheka. Ena akakwera magalimoto. Basi ena ake basi agalimoto yanga ilipo. Ndiagende. Mtakwera, zosatheka. Very coordinated, very strategic, kutanthauza kuti alipo wina. Amene amawapasa ndalama, Wamkulu. amawapasa motivation. Alipo wina amene amakhala kunena kuti ali ndi cholinga, anthu aja ngongotumbidwa chabe. Mwina tizinena kuti inu Amalawi musafere nkhondo za eni ache. Koma otherwise, kunena zoona, anthu samangonyamuka ndi kukamenyana ayi. At the bottom of every political violence there is a figure, and that figure is a politician. Ndiye munene kuti pali figure yoganiza mwa hafu, oganiza mopepera koma ndi adindo ali pa mpando, anapatsa udindo, koma kuganiza kwawo saone kukhalanso pa udindonso. How they behave, how they talk to the youth, nkumatuma zinthu zopepera ngati zimene amapanga zichi. Umadabwa awa amene okhala pa mpando awo chifukwa chani, apezekapo bwanji? Now pamene mukulankhula kwa amene wo watsogoleriwa, amene amatumawo kwa otumidwawonso, iweyo zona muzaka ngati zinozi, wina kangakutume kuti ukangende Malawi nzako chifukwa choti Malawi nzakoyi ngwachipani china? Should we still have anthu oganiza choncho, umana kuti awayana? Yes. Ineyo ndikhoza kutumidwa ndi munthu, eh? Uyoyo otumayo mwamuyankhula kale kuti ndi oganiza mwa hafu, koma ineyo otumidwa, because eventually takhati kwaonapo anthu wayana kuyankha milandu, anthu omwe anatumawo, they are nowhere to be seen. Nowhere to be. Taziona. Are you sure tilibe ndi Amalawi oganiza choncho, kuti ine ndikhoza kunyamula mwala chifukwa choti pali thupini, ndikangenda Malawi nzanga chifukwa choti Malawi uyuyu angosiyana maganizidwe andale ndi? Yeah, ndimafuna ndinene kuti umphawi ndi woopsa kwambiri. Ndi umphawi Ndipo umenewo. Umphawi, nde umphawiwu uli pawiri: uli umphawi wa maganizidwe, nde uli umphawi wa matumba. Matumba. Yeah? Nde uwu ndi combination. Uwu ndi combination. Kolo madokotala sangachire. They will not know what killed you. Umphawi woyamba ndionena kuti munthu woganiza bwino adziwe zonena kuti uyu ndi munthu analengedwa ndi Mulungu, ndiyenera kumulemekeza, ndi Mmalawi mzanga, woyenera kumulemekeza. Ndipo ngakhale atsogoleri awuza una kuti atsogoleri, tapezani njira ina yothana, tapita, koma iyo Yogenda nayo. Aya, ah, chief, aya, yes, Ife sitigenda. Umphawi woyamba umene. Umphawi wina ndionena kuti anthu akakhala financially very desperate, amachita resort to desperate measures, ndi amapezeka zonena kuti anthu, kodini anthu amene amagulitsa ngakhale matupi, nkhani yake imakhala imene Amadikirira usikuwa. Exactly. Kuti atimenye. Nkhani yake imakhala imene yonena kuti asowa pogwira, ndiye wina kungobwera ndika 20,000, they can do anything. Ndipo amachita kunena kuti, "Chief, titumeni, ife tilipo, bola kungotiganizira kena kake." Ineyo ndinakumanapo ndi incident ngati imeneyo. Napeza anthu akummenya munthu. Oh. Ne munthu uja womenyedwa uja amafunsa kuti, "Kodi mukundimenyeranji?" Anamuza ati, "Mani, ife tangouzidwa kuti tikumenya se, mukafunsana nokha kuti mwalakwirana chani. Ife ntchito yathu ndikungokumenya basi." They don't even know what they are beating you. Apa nkukumasangasanga izi zinganime tukambirana Koma naye. zikufanana ndi ake ngusiku. Eh, chabwinesi. Koma wanda ineyo saname, look at this kind of a scenario kuti ifeyo sitikudziwa kuti mwapana chani. Yes, tungokumenya ife, we are being paid to beat you. Gazi lilipo mwa anthu amene walitu kuti la munthu kuti No, chifukwa chake uchunga makamba kuti umphawi wa mutu ndi nthumba tikauphatikiza, bwana. Ineyo ndikukuizanano kwambiri. Okay, ndiye tifanire chonchi motsendera. Tinaonapo anthu amenewa kwathu kuno nthawi ya DPP, anthu akukhapa, akumakhapa. Kumayenda ndi zikwanje. Kumayenda ndi zikwanje. Mu pick up. Anthu amene aja, umphawi ndi kuganiza moperewera mutu. Aliponso ena lero anakakhapa anthu a DPP. Amene amalowa kulilongwe, yes. Kuti uonetsetse, ndi anyamata ake amene ndi ama 1000. Eh? Aja amatola kwagulira data kuti olakukhapa WhatsApp or pa Facebook. Azingonyoza. Azingonyoza. Atha kupita pa page ya mtsogoleri wa dziko without any Kuntukwana. Awa ndi mtsogoleri wathu tu. I was talking to one of the senior citizens in this country kandidzana akuti, "Apakuku, do you see where this country is going?" No. Kwapeza kuti anthu kutukwana mtsogoleri wa dziko monje Now chimene mwayambisa nkhani yabwino, mwayambisa nkhani yabwino, mwamsanga uchunga, eh? Yes. Example aperekawa kuti kumakhala anthu akutukwana munthu, andi kumachita kuziwa kuti uyu ime akutukwanira. Mwachisanzo, tingonena kwina wina wake wa UTM akutukwana Achakwera. Kodi nchifukwa chani mwina anthu a UTM samayima strongly ndikuchita condemn munthu amene uja, kuzipatula? Chimodzimodzi wa MCP akutukwana Achilima, ena amafika mpano amatukwana za mkabudula. Eh, pokuti ati pa social media mpovuta kuti tapeze pamakhala Zigoba, ali zigoba. Zigoba. Avala zigoba, so it's difficult kuti mwadziwe kuti anthu amene, but I have not seen kuti pakhale anthu ena ake amene amakhala ngati kuti ayima nkunena kuti ifeyo uyuyu. Si wathu, komanso ife will not associate ourselves. Amaonekabe kuti afuna mabisa, like kuti they enjoy it, like mwinaso kuti mwina kusiku umaganiza kuti palena akamatani amakhwirizira khwiya luma, you understand? Tafika pamenepo. Nkhani yokhwirizirayo ndimene mafuna kuti ndiimepo. Ifeyo zimaoneka pamene paja ngati kuti anthu osakuona, koma amakhala akuona. Enawa ndi anthu otumidwa, ndipo alipo ena anthu onena kuti in their whole life sanalandirapo attention. Anakula moyo onena kuti they never got attention. Ku sukulu samakhoza, maonekedwe mwinaso alibe, mwina chuma alibe. Ndiye social media inapereka platform yonena kuti for once anthu atha kuwaona, anthu atha kuwaloza kuti pali wakuti wakuti, ndiye amatukwana, amapanga zinthu zosiyanasiyana. It's a cheap way of getting attention, number one. Number two, ndimanena ndinene kuti inu simunazione zonena kuti achipani chomwecho akutiimbira mafoni kuseri ndikunena kuti, "Koma amene pacha munachita bwino, amene uja amatikwana mchipanichi mwamchita, muzimfinya amene uja." Anthuwa amadana. On surface amaoneka ngati ali amodzi, koma within the party anthuwa pali nkhwizi. Anthu pobwera ma convention posera pompo muona zimene zizichitidwa. Anyamata amachita kulipiridwa, ena amachita kupasidwa ndalama. Koma ndimafuna nenechi kunena kuti I would have expected anthu kumene mukunenera kuti tizitha kuyima nkunena kuti, "Wanda, you are my friend, koma mmene mwayankhulira apa, chimwene, ndimaona ngati nkosamanga." And that does not mean kuti we are not friends anymore. No. Ayi, ndiye ine ndikupempheni amene muli masapota, amene mmakonda dziko lanu, a MCP, a UTM kandi a DPP, muzifikapo nthawi yone muziuzana kunena kuti, "I say, inde ndifana adadi, koma apa mwaonjeza." I think umenewo ukhala umunthu komanso kukula kwa democracy Malawi. Ndikumaliza mwansanga. Yes. Nani naponso nthawi mbuyo mukuti achilima wina akanadzudzula pa parale kunchalo asaopa. Yeah, asaopa. Anafika kumene uja tikumva zoti mbusa ndi shehe wina akufuna kupanga partnership. Akupanga lifa achakwera ndi malepo. Yes. Anayankhula zawo pamene paja kuti ati akubebetsa, kuona ngati akubebetsa ali pandani. Akudzabaya chiona kuti Kulankhula ukuku sikulithandiza. Ku ayi. Nkupepesa palipo. Pompo pompo. Uyo adzabwerezanso munthuyu. Sangazapangiso. Ayi. Achakwera adayankhula kulilongwe pasonkhano ina kunena kuti, "Ine ndale zotukwanizanazi ine ayi." Ngati inuyo achakwera munena kuti ndale zotukwanizana, Anyamata pasamalaso winaso azikwana. Azikwana Ayi, muli asamakwana. pompo, kapena kwatukwana muli pompo, mwina muyimirire. Take them to task. Yes, kuuza kuti, "Iwe Iwe uzabweranso pa msonkhano wa ine, kutukwana kwako uzika upeze kotukwanira." Koma ngati my podium. Koma ngati mukuwakhwizira, Ndiye kuti ndifa muzasiya. Muzasiya. Yakuti kuti ngati alankhula zokhangala kutukwana kuna kunyoza ena, iwe kukhala chete, indirectly kupanga endorse, kugwirizana nazo. Atsogoleri ali ndi responsibility yolozera kuti ndale zathu Ife sipanga choncho. Chabwino, tione uthenga wochokera kwa ma sponsors athu a Series Enterprise pamene tikuchoka ukuti tinangodusa kudali ku intro, tikuwuzeni nkhani zathu zimene tabweretsa mpulogalamu ya lero. Sally's Enterprise. We offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage going at 385,500 kwacha. Phone accessories: AirPods PRO going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops: Lenovo i5 8GB RAM 512 SSD going at 1,800,000 kwacha and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Welcome back. 20 minutes introduction, koma tabwera ano tili ndi 40 minutes yoti tikambirane nkhani zimene tabweretsa mpulogalamu yathu ya lero, la Mulungu pa 3rd March 2024. Nkhani yoyamba ndiyokuti mkulu wa za chilungamo, eh? Mabwalo a milandu, sorry, chilungamo ndi justice. Yes. Mkulu wa mabwalo a milandu amene wanda Chief Justice Rizine Mzikamanda ayankhulapo zonena kuti chizuzulo chomanga, I think chichewa chabwino tikhoza nacho ncho tenti tizichilandira. Anthu akamatizuzula andi munkuzuzula muja nkumaonamo kuti umumu muli nzeru, tiyeni tizikhala busy kungomvapo nzeru ija, tisakhale busy mwina ndi kuti ma semantics, kaya zayenda bwanji, sizitithandiza. Tiyeni tingotolamo nzerumo. Komanso. Chipani cha MCP chikupitirira kunena kuti Achakwera ndi amene atazayimire chipanichi mu 2025. Ndefunso nkumati, kodi inu enanu atonse, makamaka inu a UTM, mwe munkanena kuti zikhala za maujeni, Zama rotation. Zama rotation, muli patipo? Inu muzayima pati? Rotation ija ikuonekeratu apapa kuti sigwira. Kodi nde mutiyankhula liti? Tiyankhuleni, tifuna tiziwe kuti kodi za ma rotation izi. It's important. Yeah. It's important. Mwambi wake ukhala uti? Mwambi wake muti basi advice ukhala wokuti chani? Pachanapereka mwambi wokuti chani? Olesesa ndewu samavula shati. Samavula shati. Ndekuti wayilowerera. Munthu akamazalesa ndewu nkuvula shati, amene- amene timammenya, ndekuti wayilowerera, simamva bwino. Simamva bwino paja muli mphuma. Munthu olesa ndewu samavula shati. Ndewu ina kuti ayi, anthu akuzolozolo sanaimvese mwambi uja, sanaumvese, anangoti basi. Koma unatanthauza kuti Kuchalichi basi anangoti ayi. Inu a CCAP, iyayi. mukanapuma. Mpaka na Mpaka na apolisi amwene osaopa. Iyayi, anthu zimene tikunenazi, kunena kuti Kodi mabaibulo mnasiya kunthemera? Anthu akakhala kunena kuti simukukambirana, mwasiya atsogoleri, mukuona ngati kuti anthu alibe mwayi wonena kuti ali ufulu kuti atha kuyankhula, anthu amapeza njira zina. I don't condone kulimbana mchalichi, especially using violence. There's no excuse for that. Ena kunati fwa Yesu anakwapula mchalichi, ndefeso iyayi, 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 samapanga izi, iyayi. Andi achunga. Anthu amati akalakwirana kunjaku, amathawira ku chalichi, kuti kumene kundi kumene akati ajanisi. Nde tikamabandulana ku chalichi, nde anthu azipita kuti? Zimene manena, mafana nene kuti takhala timakamba pano, achalichi kumakamba za anthu andale, intraparty democracy mulibe. Mabishop Mwakuti mwakuti akulemba mwakuti makalata. Mwakuti koma inunso nkumaswana. Chonde dziwani kunena kuti ndinu chisanzo cha dziko. Ndiye tikupempheni, resolve your issues amicably, ndipo zisamachitenso kufika kunja kuno mpaka na kujambula ndikumatipasira. You are proud of that? No, it's a shame. Museka chani? Ayi, manena kuti apaso topic ine yauzolozolo. By default palibe mwe kuzolozola baba, koma yangolowa nawo. Tisamakome tikamabwera pano uzane na andale, chifukwa choti andale iwa ndiye timabwera nawo pano kwakuguduza andale kuchalichi. Inu maka inu a CCAP, awa a CCAP amba sakumafuna kuti busa muchose, sakumafuna mupaka bwanji politizani inu a CCAP? Mwayasosa anthu 37 malaka akudzudzula. Achunga. Ndipo matu. Achunga, pepani, mapezeka muli pafupi ndinuyo, but in general, in Zochititsa general, manyazi. pachalichi. I'm not proud of Ah, it. no. Zochititsa manyazi. Panene dawu nakulokoza ndi zikwanje nchalichi. Machikwanje munali nacho patatsogolera. Ayi, Aya, sizili bwino. Chabwino, nkhani yachitatu ndi kuti mpaka pano pa apolisi sadagwirebe anthu amene adakhapa anzawo kulilongwe. Achadatsekera president njiraja panatenga patenga masiku Ii, Masiku. pompo pompo. Ayi, Pompo masiku. bwana. Akundilandiwo. Mpaka na wiki. Panopa chabwino, akanakhala kuti Tala sabata ina tule. Akanakhala kuti amamenya okhaokha, ndikhulupirira awo asanali ovuta. Ine ndini mavidiyo ena, mwina ndikugayireni mavidiyo mayo yolamu. Ali nawo amene. Yes. Apolisi ali nawo. Mavidiyo tili nawo. Alonso, apolisi ali nawo. Yes, tikugayireni mavidiyo mayi yolamu. Ndipo nkhani imene ija, amaona ngati nasankakonda kukamba kuti ndinokundilanje, amaona ngati kuti ifeyo pano ndamene tinatuma anthu kuti apange zimene apangira president, akuti ife tikutuma anthu. Iyayi, abale, zinazi Zamvesesani. Ize ndalezi musamazitengere pa mtima, iyayi. Aya, be sober, be sober. Yeah, so no, apolisi, you can do better. Kuti chabwino, ngati allegation yona kuti anakhapana okhaokha inali yoona, ndipo zatagwira kalekale. The fact Anakaululana. the fact yoti simukuwagwira, aya, anthu amenewo akubisala kuseri kwa mphamvu. Tifunsa mafunso. We are going to ujeni imeneyoyo, tiyika imeneyo unless you prove us otherwise. Anthu amenewo Patuluka magazi. Alipo ena akuabisa, abisala kumphamvu ina yake. Otherwise mavideo amene ali pamene pajapa akadazira awi asati akadazira, akalaya. Tiyankhulane kuseriko. Chabwino, nkhani yomalizira ndiyo kuti a president akuti afuna kuchosa anthu ku immigration, apasa 3 weeks. Kuti now nkhani imene yomandipasa chidwi kuti uyu amene akufuna 2 billion akumayimba foni ndi ndani? Akumamuyimbira ndani? Anayankha. Izimakhaba. Akuti uthenga umakubwera pa system, pa computer. Umangoba pa computer. 2 billion. Ndidolo kenaka akuti wasisa. Zokambirana. Anazafika pa 1.5 tenga. Wina. Ena ake ndamafunsa kuti simungangotsimisa mashini mu simungangochita restart makompyuta. Naiona imene. Mwaona zafikano ngati posekesa, koma nkhani ndi ya serious. Yomvetsa chisoni. Takhala tikuonera mafilimu angati zimene zizi. Now it's happening. It is happening, and chimene chinandiwawa kwambiri, ndimaona pa maujeni ma media houses ena ake akunja amalola anthu kuti azikambirana, mafunsa kuti kodi Amalawi chimene zakwanisa paokha kapena afuna tiathandize. People were discussing us and they were commenting whether we can handle this on our own or we need help because we've been hacked. We've come in the open and say Kulengeza. we have been hacked. Ife ati ah, ndipo anthu afuna 2 billion. Afuna 2 billion. Ma message umabwera bwanji? Umakulemba kwenye kuti Tulusa. Tulusa 2 billion olo sindikupasa chinthuchi. Ah, nde Malawi tumuti. Komano tiye tizinene. On a serious note. Ine ndimayembekezera kuti nkhani zakhala za serious for personal interest, olo adindo akamayankhula asamadifita simamikana kupanga za drama. Komanso even amene amalangiza president, for me, if you ask me, amene analangiza president, I think akanatha kuwauza language yabwino. For him to come in the open mu parliament Ndikunena kuti now we are we hacked. have been hacked. That's a serious issue. People are asking, china ndi chani chine chinapangidwa hack? You understand, eh? Immigration kokha. Yes, so while it is important sometimes kubwera poyera, but there is a better way of how we can manage information ngati imene iyi, so that anthu ena ake asakhale ndi mantha. Mwina kuganiza Investors, mwina what mwina what kuganiza kwawo Understand? kuganiza kwawo amaona ngati kuti apanga appeal simpa. Ah, no, it just shows us kuti ndife anthu okuti as a country Kuperewera maganizo yathu. Cyber security yathu is very weak. Ndopoira we Actually, are telling the people out there. I liked one of the social commentators amene amakhala kunja, amakonda kulemba kwambiri nkhani za ndale za muno Malawi, ananena kuti kwamba panopo nkhani izizi zokhuzana ndi za mapassport, immigration, ndiziyankhula mChichewa, sindimayankhulanso mChizungu. Kuti anthuwo In as much as I'm not happy, koma pena pake tili ndi udindo woteteza teteza dziko lathu. Very true. Now tibwere ku nkhani zathu akuluakulu, kuti nangodusa nkhani yoyamba ndi imene iyi. Mu program yathu ya last week tidakambamonso nkhani imeneyi, koma poti sidauluke program imeneyo, tiyikambabe mwapo ndi apo. Chimodzi mwa zinthu zimene mabishopu achikatolika adanena idali kusakondwera ndi mmene ikugwirira ntchito judiciary yathu. Kumbukirani kuti iyi ndi judiciary imene mu 2020 muja idagwira bwino ntchito mpaka na majaji 5 adakalandira mphoto yapamwamba kwambiri. Amalawi ambiri amaombera m'manja kuti tili ndi judiciary imene integrity yake ndi yapamwamba chonchi. Pano anthu ayamba kutani? 4 years down the line, anthu akuona kuti yaya, kodi kumene kumukhala bwanji akuluakulu? Mulandu ma adjournment imene mwayambira adjournment lero mpaka na chaka chamawa, he munthu akangopanga plea taking mwakhala ngati mlandu uja watha. Kwinako iya ingati sanadwale ndi ujeni defense lawyer, ndiye kuti wa prosecution, ajaji ali ku chinthu za zofunikira. Akukatesa mwana ku sukulu. Yes. Tikuyendesa bwanji chilungamo chathu mdziko muno, mumakamaka ku mabwalo a milandumu? Komanso awawa amene ayankhulira abwana awowa kuvomereza kuti aya akatizuzula pena pake pabwino, tiyeni tizimva chizuzulo chimenecho. Apa nkukuti ayambeni nkhani. Ndiyambe kunena kuti gawo tatenga apa pali ndi nusu ya chipassport letter, chifukwa tatenga apapa chifukwa kuti cha fresh ndi chichi, koma otherwise chipassport letter Nkhani yambiri. Tinazikapaso Mu program ija sidauluke ija. Tikamba nkhani imene tikambe kumapeto. Yes, tikamba kumapeto. Yes, tikamba kumapeto, yes. Anakamba zambiri zokhuzana ndi mmene ulamuliro watonse ukuyendera. Ma Catholic bishops, they are not happy. Akuona kuti Amalawi kulibenso chiyembekezo, tili ku baga Moyo. Moyo. Chaku Tanzania uko. Bagamoyo pano payakhala zina lotchuka, anthu ambiri achita Olo comment anthu. Atatu mpase mwana ati Ayo sungampase mwana kuti Bagamoyo kuti mwana amene Mwana ovuta. Ayi, ayi, amene ndiopasa munthu wamkulu kale chifukwa cha zimene akuonesa mwana kumpasa chonchi ndoti sazakhala Peza ka Bagamoyo kana pa time ka Bagamoyo. Koma pa sikulu mtakhala ndi aphunzitsi ovuta kwambiri. Abagamoyo. Atokhala Abagamoyo. Olanda ali ambiri. Olwanda onesa kuti zimene amapanga Bagamoyo. Ogulitsa ziko. Musataye kuti- Anakamba zonsezo. Koma tikutenga gawo ilili chifukwa chonena kuti a Rizine Mzikamanda anayankhula Friday ku Liwonde kunena kuti inu kudali msonkhano wa magistrates kumeneko, zimene anayankhula Acatholic zija, mabishop zija, ikhale wake up call, chifukwa ananena mabishop kunena kuti ku judiciary katangale ena kumeneku Amapanga. amapanga katangale. Number 2, ena you abandon your integrity. Kulibe soka pena kuti Ungwiro munausiya pambali. Mulibiretu. Yes. Ndimafuna choyambirira kwenikweni, abwana atsogoleri mmene alili a Mzikamandawa obwera nkunena kuti Akuluakulu, Timve. Tiye tipange reflect pa zimene tizipange self assessment. Kodi zoona zimenezi zitithandizire kuti tidziunike? Tikadziunika, akuti zitithandizire kupanga discharge our duties with utmost professionalism. Mwamvetsetse? Yes, bwana. Na mafuna nene kuti choyambirira ndiwayamikire iwowa. Akanakhala ena nati ayi ayi, ife ndabwinobwino ife. Now kodi ena ku parliament kati amene jairata bwanji? Ku executive kumene kula president, nduna zawo, akumayiona bwanji kati amene akumavomereza kunena kuti Akunkuyu adayilandira. Iye adayilandira. Adanena kuti imene Mozichepesa. Yes, ati iyi ndiyolembedwa ndi Mzimu Woyera. Tayilandira. Ndiyovuta kuti uyankhe iwe amene iweyo ulibe Mzimu Woyera, sungayankhe kaka. Zovuta, bwana, za mizimu izi. Nkhani za judiciary zimene analutsa ma Catholic bishops, takambapo ife pano kuti we have got some best judges in this country amene amakonda dziko lawo, amene amafuna chilungamo chizirani. Chiziyenda ngati madzi. Now tiliponso, there are some bad apples in the judiciary amene kanena kuti ife pano sitimayang'ana kuti kapena ndi ndani, Ayi. koma ngati pena pake pakukhota Tiziuzana. tumwapanga deny Amalawi osa ovutika chilungamo, Chilungamo, yes. tidzinena pano. So choyambirira ndiwayamikira a Mzikamanda ponena kuti au judiciary, maloya ndi azinzanu, muziyang'ane, muziunike, kuli katangale kumene kwakutchulidwa. Ya, chabwino, Ochunga, nkhani imene iye ndiyokuti nthawi zina pala ma ntchito zina anthu mwina amalephera kuti aziyankhula momasuka, makhani mantha kumaopa. Koma koda ilipo ntchito imene munthu you are not accountable, kuti anthu sanga, particularly iyi ndi service yoti imapereka even ku the general public. Ndimati mukamayankha munikirepo pamene papa, chifukwa nthawi zambiri nkhani za kumabwalo a milandu anthu amaopa kuti azigunde. No go zone. Chifukwa kuti umakampeza mwina wina aha wakalowa mubwalo la mlandu muja, abwana kahamala kaja mamenya kaja, akamanena kuti iweyo ndikutumiza 3 years abwana simasewera, umapita ngati zosewera, bwana. So anthu amakaopa kahamala kamene kaja, kuti akamenya kamene I therefore sentence you, bam. Now kodi tiziopako kumene kukuti samadzudzule zinthu ngati sizikuyenda bwino? Muyambire pamene. Kuopa hamala. Kuopa kahamala. Amene anakonza maonena kuti lachi 40 limakwana, sananene kuti lachi 40 limakwana koma kwa majaji simakwana, sananene choncho ayi. Ndifuna mudziwe zonena kuti kandino ajaji akulowa khoti, kaya higher court kandi Supreme Court, dziwani zonena kuti anthu amadziwa zimene mukuchita. Ndipo ngati mukudyera Malawi, ena nkumavutika, injustice nkumachita prevail in the country, inu nkumamanga nyumba zanu nkumayenda, mudziwe zonena kuti siku ndi limodzi muzakumana nazo, ndipo simuzadziwa chimene muzakumane nacho. Ndimafuna ndinene mawawa kunena kuti majaji ochuluka amaonera program. Ndipo alipo ena amene anayimba foni last week amene timacheza, ndiye mukuyankhula kwawo amanena kuti ife zimatikhuza kwambiri anthu mukamakamba nkhani yokhuzana ndi majaji, chifukwa tikudziwa kuti pakati pathu alipo ena amene amapanga zakatangale ndi ziphuphu, tikudziwa. Koma tifuna tikulimbikiseni kuna kuti even inuyo a media musamatiope. Mawu amene ndinachita kuwuzidwa akuti don't, anthu asamakuopsezeni ndi contempt of court. Contempt of court, ngati ifeyo mwina tikukamba za mulandu onena kuti sanamalize, kapena kunena kuti tikukamba za munthu popanda umboni, yes, zimenezo ni milandu. Koma ife ngati tikuchita hold judiciary to account just like any other arm of government, imeneyo si mulandu ayi. Ndiye timafuna tipemphe kunena kuti a judiciary, chonde musamaopseze anthu. Tamvanso kuti pakatipa pali maganizo a bilu iyi ya Law Society of Malawi yofuna kuti athandize kuti kukhale independence komanso kukhale accountability and transparency ku judiciary. Koma zikuoneka kuti alipo ena amene afuna kuti ayipondereze bilu ija isatheke. Ine ndimafuna ndinene kuti those days are gone. Ifeyo, even a media, will stand and will support that bill to make sure kuti mpaka na iduse, chifukwa nobody in this country should be above the law. No. One. No. Ngati Achakwera, timakhala pano ndikuonena kuti Achakwera pamalakwisa, then who are you? Who are you? No, but even if our media, we should not be above the law. No, we are That's not. the only way we can fix this country. Then timafuna tikupempheni kuti chonde majaji, chonde, you have a chance, you have a chance to fix this country even much better than a lot of these other arms of government. Anthu amakhala kuti akalimbana-limbana amayang'anira kwa inu. Chonde tikupempheni, chonde, chilungamocho, chonde majaji, tikupempheni, please, you can do better. I love statement ina. Azunga. I think lero munatumikira lero chizi akunena kuti ngati timabwera pano kumakamba za mtsogoleri wa dziko kuti a president Ah, basi mukupanga bwino ndipo ndiye sitizasiya. tikaope appointment ya president ku judiciary. Ah, sitingaope. Wina akapanga appoint ku judiciary Ayi. kuma judge David Siziopa. kamba ye. Yeah, sitizaopapo. No, we will not. We will not. Kulibe amene ali pamwamba pa lamulo. No, palibe. And china chongofuna kuonjezerapo ndichokuti Amalawi amaona zinthu zikamachitika. Ndi Amalawi omwewo amene tinanena kuyambirirako kuti amayamikira mmene adagwirira ntchito majaji ena pa mulandu wa chisankho uja, mpaka tidaona maiko ena akukamba za Malawi in that positive uje, zomwe ndi zochepa kwambiri kumalawi kunoko. Nthawi zambiri anthu amangotinena nkhani zoyipa zokhazokha. Tidaona majaji athu akulandira mphoto yapamwamba kwambiri. Kodi panopa chavuta ndi chani kuti Amalawi ayambe kuwunika pamene kumana kuti kodi zigamulo zikuchedwa pati? What is assistant? Eh? Komanso ndimangofuna ndiwonjezere wanda kunena kuti this judge amene amakonda dziko lake kwambiri ananena mawu onena kuti ndikulimbikiseni Amalawi kunena kuti mukapeza umboni against a particular judge, chonde consolidate it and bring it forward. And mukaona kunena kuti mwina pano khasi mungakwanise, bweresani ngati kuno, ife tikuthandizani. Eh? Because times tikapita ngati institution, titapanga proper investigation. Ku Ghana, anapereka chitsanzo cha ku Ghana. Mukumbula ku Ghana kunali majaji onena kuti 88, amayendera. Exactly. It took the media, private investigation, kupanga mpaka na majaji ndithu they went down. Ndizotheka. Ndiye tifuna tikulimbikiseni kuti Amalawi, chonde musamangopa. Ngati akupangani chipongwe, muli ndi umboni, bweresani umboniwo. Tikuthandizireni. Ndiperekenso chitsanzo chonena kuti Yes, apa. Kodi awa anthu amene amakhala ndi milandu yawo, those who do judge shopping, mufuna kuzona maje samakamatazawo kunoko kuti napita ndakapeza achunga, ndapatsa. Kunyamuka munthu aku Blantyre, kusa Blantyre registry, Wakuzuzu. Zomba, Lilongwe, ukapeza jaji kuzuzu ma 2 am ukatenga injunction. Now mufuna kuzati amene wasanena kuti nampatsa maje 3 million, ndikumulipirira fees anake, munthu zoti amene wawasadziwa. Lifestyle audit abweresa nkhani yabwino usakapa, chifukwa timaziwa It's important. ma salaries. Ma salary kwamba chief justice Timaziwa ya mpaka na mpaka na kusiku yes, konse tikuwadziwa timakuziwa. ma salary. Zina zimene amapanga zowonekeratu kuti izizi ni mmene amapezera. Sizikugwirizana. Oweruza milandu Akumadya. athu sizikugwirizana. Ambiri sosamayenda, amangokhala Amangokhala. pomwepo. Yes, so inuyo kukhotiko Kulibe angelo. kuunikani. Sa angelo, inoweruza milandu, kandi inu ma magistrate mpaka na kukafika ku Supreme Court, chonde tumikirana Malawi mwachilungamo, chifukwa palibe ali pamwamba pa lamulo. Tikachoka pamenepo tikupita ku nkhani ina yachiwiri. Nkhani yachiwiri ni nkhani imene tikuyiyembekezera mu nthawi imeneyi. Ma endorsement takhala tikwamvapo. Tikukamba pano ku DPP akugwirana nkhwiko chifukwa cha ma endorsement. Itabwera endorsement ya DAT, anthu ena kumene kwamaona ngati kuti yayi, mutipasenso mpata tizichitanso endorse anthu ena. Ndi nkhwiko zimene akugwirana gwirana. Ngati sikupanga za DAT, kuli timu yako a DAT, ndekuti athana nawo. Uli mbali yaku iwe ungovomereza. Now tikuionanso MCP sikoyamba apa makumana NEC. Tinaona Achakwera akupita kumeneko ngati president wa chipani cha MCP. Unali msonkhano umeneko, potuluka kumeneko nyimbo tinaziona zikuyimba. Ndipo unali zimwemwe. Unali zimwemwe. Naona ndithu a minister of local government yakuyambisa moto moto. Enda chimwendero amamachama wayaka wayaka. Anauyasa moto ku headquarters kwawo monga achipani. Palibe chimene alakwa, akupanga ngati achipani. Funso ndilakuti endorsement ya Chakwera ngati president wa MCP, amenenso chili chipani chimene chikusogolera awo, mwaona. Achimwendo. Achimwendo amene achita kuchita ka left here, akuchita wayaka moto umene utayaka moto buwa awo ndi Eisenhower Mkaka. Kuli convention in August imene ikuonekanso kuti itentha kwambiri. Mayina ayamba kutuluka pa vice president, pa usecretary general. Pali mayina, anthu akukanganirana mipando, ena sanabwere Pali poyera. gulu. Koditu hot current debate. Hot current debate. Matopics. Matopics azifuna ticheza ndi ma candidate. Ena kuseli kwamba kutuluka kuti inenso ndikufuna pakuti, koma ndikuopa kaye, anthu akuopa. Now nkhani Kunaliso maopa. Amaopa. Now nkhani ndiyokuti pamene MCP ikunena kuti Achakwera, iwowo ngati MCP akufuna Achakwera akapange, of course akuyenera kuti akaduse kuti ku convention ya August, koma iwowo ngati NEC imene ili komiti yayikulu chipani mwawomo ikuona kuti palibenso problem. It would have been very strange kudabwa kuti NEC kusankha munthu wakunja muli ndi president amene akulamulanso boma. That was obvious. Takhala tikuziona zipani zonse zolamula zimangotero basi. Now nkhani ndiyokuti Unless you are ANC. Eh? Unless you are ANC South Africa. Kuti ujeni Julius, Thabo Mbeki. nthawi ya Julius Malema. Thabo Mbeki, komanso Thabo Mbeki anamponya ali state president. Ngakhalenso nthawi ya Zuma anamponyanso. Komano nanga si iwaja mmene amayendesera boma lawo ndiosiyana ndi kuno. Ife kuno timapanga ya presidential, iwaja amapanga ya chipani. So Chipani. chipani chimatha kusinthisa president Mtsogoleri, even ali mkati molamulira. Now ndimanena kuti mmene ayankhulira chonchi, timazakumbukira zimene adanena a vice president, not once but twice, pena asanalowe mboma. Adayankhula ndithu, ngati sindikulakwa, pa Njamba, msonkhano womaliza, kuti tizichita mosinthanamu, ulendo uno asogola ndi andani? Ndachakwera, ine nzabwera 2025 mu July. Itayambaso zofuna zogwirana-gwirana nkhwikozi. 2022 imene. 2022. Adatulukanso ku press briefing yomaliza imene Ndipo anapanga adayaka iwoja, buku, adayaka imene buku. akakamba za immunity, imene anakambakonso za nkhani imeneyi kuti Makumbukira. tidagwirizana kuti akasogola awa, ine ndibwera apa. Na umene ikuyendera apa pamo apa, ingatembenuke, ingasinthe kusogolo kuku, kapena tione? Tipaseni hope kuchuka. Ah, hope yake iti? UTM. Mukiona pa UTM mesa idakali kutosa. Kuti hope ya 2025? Ine ndikukhulupirira chimodzi mwa chinthu chimene chinapangisa UTM kuti ilowe nawo tonse china chimenechi. Chonena kuti Ine ndikamenya azasinthana. Eya, ine mudzatithandiziraso nafenso kuti tikhale. Nkhani imeneyi, wanda, tisayiwalenso kunena kuti Achakwera tangolowa kumene pa udindo wa president, amala atangoasankha, funso imene anafunsidwa kwambirira komwe, First exclusive. And what did he say? Anaoneka ngati Anaoneka kunena kuti akudabwa zonena kuti kodi nkhani one term president ayi. And implicitly he was saying no. No. Ine ndizakhala mpaka second term. If the opportunity arises, you'll be second term. Now ine nimaona ngati kuti choyamba tivomere kunena kuti mgwirizano wa UTM ndi MCP unabwera chifukwa chonena kuti amafuna kuchosa DPP. Adanamizana zambiri. Ndipo chidwi chofuna kuchosa DPP pampando chinali chachikulu kuposa chidwi chofuna kuwunikira sogolo la ndale lawo. It clouded their Kwambiri. thinking. Kwambiri, chifukwa nthawi imeneija palibe amene amawunikira bwinobwino za 2025. Pamene paja inali ngati kunena kuti fodya uti limane naye ndi uyu. Uyu ali pamphuno. Ali pamphuno. Ndiye at that time a lot of promises were done kuti banja lija litheke. Ndi anauzidwa mkaziwe, ndizakutenga ku Dubai, ndizakupanga chani, mpaka namwala analola, mpaka anakwatirana. Koma sopano kuti nene zoona, tikamaona kusogolo 2025, ineyo sindikuona, simaganizo anga, ine sindikuona sogolo la banja limeneli. I can't see. Mwayimira pabwino. Olo mauliro atavuta kunena mwa mtundu wanji, timapezabe mawu omuuza munthu kuti amwene, pepani, zativuta. Kodi yafika nthawi yoti tiauze a VP kuti atsogoleri, pepani, iyi ya rotation ija, imeja inango imeja musazayinenenso ya, don't even talk about it. Chitsanzo chimene mwanena kuti munthu wokuti waferedwa, ino wapita uja, analowa pa mtima pa munthu. Zimavuta Umanena ukamuuza. kuti anthu akunena pemphero, akufuna kupereka kutheka weza, koma kuti titseke pansi pemphero, mkati muja kunena kuti mutsale ndi anawa. Ah, kodi mkulu kuduza Kuzembera mpemphero. Tiauza VP. Point imene akunena yonena kuti osakhala simene kuchita kuwauza, olo VP atha kuona okha kunena kuti Ya, yasaone wokha, ya, funika auzidwe. Kodi ndanyamata wakuganizapo hepe? Afunika auzidwe kuti a VP, ya rotation ichi adakudyesa galu. Udziwa amene akanena zinda ona zimene zinda ndiye ndikuzimene ndanena yake ikanena kuti anthu awiri amene akuyenera kuti amasulane, ndachakwera ndachilima. Kwa awiriso. Anasiya. Zakwa awiri zimativuta. Anasiya. Zakwa awirizi zimativuta chifukwa choti kumakhala kopanda mboni. Now uya ziti I said, he said, yo, it's about when against his Ngafanire kuti sizitithandiza, we can't even comment. Pamangovuta, pamangovuta mponena kuti when all this is happening, achilima kulankhula, kudzatuka kena kulankhula, achakwera sakha chilichonse pakhali chimenechi, amakhala chete. Chabwino. Okay. Komano Akanakhala kuti achakwera amatha kulankhula kunena kuti akuluakulu, mkulu, sindinkanathoza zimenezotu, mwina simunandimvetsetse, bazotheka basi kuti anthu awiri Kudali anthu awiri. Anthu adakhulupirira ndani? Anthu awiri. Awiriwo. Koma Ndikuona ngati kuti achakwera ndi amene akudziwa kuti Chilima ndamuuza kuti ndipatsa 5, ndikha 5 years ina yokha Kapenayi. Koma mmene ndikuionera MCP ndi mmene kunyamukira, zokuti atha kulalera wawo kukhala 5 years yokha, ndikuzayenda achulukira kuti pali zambiri zokoma zimene sangangolola kuti ikhale 5 years yokha. So inu mukunena kuti achilima awamasule, kumene ndikunena kuti achilima wamkulu sauzidwa, umatha kuona wekha kunena kuti Ya rotation anthu ija. apanopa saundifuna. Zuwa salozerana. Kapena ma statement amene akulankhula awandi akazaowa, they are implying kunena kuti sipadyedwa panopa, zimene akulankhula zimene pamene zokwanira nthawi kumatani? Kumapita. Kumapita. And ine ndikudziwa ayute makudziwa kunena kuti Ya rotation imeja. Ngati olotse kakutani, kakutafuna. Koma wanda ndimafanira msangasanga kunena kuti anthuwa asayiwale kuti 2025, 50 plus 1 ilipobe. Idakalipobe. Ina ndimene ndikuonera ma alliance-wa azafunikabe 50 plus 1 kuti itheke. Ndiye ndichenjeze kunena kuti mmene mutapangire deal ya UTM ino ya MCP, vena mukazafuna kuti mulowe nawo mu alliance sazaukhulupirirani, samalani. Komanso is a lesson to UTM ndena onse kunena kuti isamati gentleman's agreement Zaboza. zakuchipinda anthu awiri Zaboza. ndikumanena kuti ayi, apapa basi tonsefe ndiopa Mulungu. Anthu amazabweresapo constitution, akangoibweresapo constitution Basi atakati. zimene makambirana zonse ngati zikususana ndi constitution. Samalani. A president achakwera adanena kuti pali anthu ena akumasokoneza iwowo ndi a vice president, they are trying hard. Kapena ifeso tili mugulere kuti zimene tikunena papazi muna tikumasokoneza anthuwa amakambirana, amagwirizana. Mwayikumbukira imene? Yes, ndikumbukira. Ndikosachedwa patu, ndikosachedwa. Amagwirizana ndakwasala iye kagwirizana. Ndikumene ankanena kuti ine ndale zanga simpanga zotukwanizana. Akayankhula pamenepo, yes. And umene he went on and say kuti anthu ena amatisokoneza, ife tili gulu losokoneza. Nde iso anagwirizana. Tanga ndifunswa pa ife ndo sitili gulu losokoneza. Nomanga ife. Kodi kumanga sitikwayambanisa ife chilungamo tu basi, chilungamo. Zimetupanga. Olo achilima. Achilima akaonera Akaone. imene sangapse mtima. No. Afikidi basi neyo. Akudziwa kunena kuti zinakuti awatasi akunena zoona. So ine mafuna nene kuti zinakuyankhula chunga kunena kuti kuli mwambi wina amanena kuti usakhanga mwabonga khanga mphawa achili mpaka pano. Yambi ngati program. Amanena kuti akuti umatha kuchenjera podzuka kapena kuchenjera pogona, umatha kudzapusa podzuka mbali nayo. Zimene fangatidi anagwirizana ndi achilima ndiye kuti ndi 5 years, 5 years basi. Pa mtima achakwera kudziwa, lachilima kudziwa, akakhala kuti awapusitsa achilimawo, uthenga umene adzipita nawo nkuona kuti awo ngosakhulupirira anthu awa, ine ndachitira izi. Ngabodza. So pamawa ufuna banzako oti ukhalire pa ubale. So musayiwale kunena kuti Awa anena za 50% plus ndiye one. mafuna nene kuti musayiwale kuti ku alliance-ku zipani zimene zimaonekano pano kuti zinatsala za mayina kuti thoma zitchula, ndeti kuli PP ku PP, UTM, UTM. MCP. Achisa anapita okha, anasiya chipani kucha. Munthu wamkulu. I don't know if PPM ya ujena yotsa unduna ngati ndakalipo kumene. Amang'alula akamayankhula parliament, ku parliamentary committee kwina nawo. Petra anatuluka. Afford series kumene. Inatuluka. Anatulukako. Yes. So mapartners amene ali ku Tonse Alliance aja anachoka ndi fungo la mtundu wanji? Chabwino, tione uthenga mwamsangamsanga kuchokera kwa masponsors athu a Series Enterprise, kenaka tibwere timalize ndi nkhani ziwiri. Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8 GB RAM, 512 SSD going at 1,800,000 kwacha, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Series Enterprise amene wakamuna akatundu wa stationery komanso electronics. Kubwerera ku program yathu ya Hot Current, pamene mpira uli around 66 minutes, uli 1-1, Manchester City 1, Manchester United 1. Foden kumwesa mbali ya City, atamwesa Rashford ndithu chipolopolo cha chigoli koyambirira. Inali mwina false start, eh? Kuti this will end in tears for United. Ambiri a Man U akuti samaonera nkuonera komwe. Mafusa anzanga kuti ife sitikuonera, nachita kuwauza ndine kuti ayipitani. Tsono ngati anthu akutaya chikhulupiriro choncho ku timu ya mpira, mukuona ngati Tonse Alliance? Naonazo ngati chasa. Achunga mama. Yangokona nthawi yona chikhulupiriro palibe masiku lapasi. Mungu aenda pasolera. Komano mu pastoreta muja china mwa chinthu chimene tidakamba mu program imene sidaulukecha idali yoti timaonekaso mabishopu. Kodi palibe olo chimozi chimene boma la Tonse lachitapo? Chifukwa mukata muja imaonesa ngati kuti sakuonapo olo chimodzi chabwino chimene chachitapo. Number 1. Number 2, timati kodi mabishopu, kodi iwo amene samazatilozeranso awawa kuti khangati apapa tayendani chonchi? Apasa kale. Eh? Apasa kale. Nde ikazalakwa timazakhala ngati tikutsika naso pena pake kusati, ah, kodi mabishopu mwatitsikano tili mbali yatokha mwa msanga msanga. Tachita ndi comment zimene. It's important. Tinene mawu awa kunena kuti zinangochitika kunena kuti program idakanika, koma tidayankhula Momangirira. mosatenga mbali. Timanena kuti choyamba tiyamike kuti mabishop kwamba 1992 mpaka na pano mwakhala mukulemba mapastoral letter amene akhala akuthandiza kayendesedwe ka nkhani ya mndale komanso dziko m'Malawi muno, timayamika. Koma kachiwiri nkunena kuti pamene mukuloza zala anzanu, nanunso mukhale open to criticism. Criticism yoyamba imene tinali nayo ndionena kuti kodi mukundiuza kunena kuti fika pena anachita kulemba nkumanena, "We don't see anything." Ah, inu mukundiuza kuti ngakhale Chakwerayo kapena boma mutakhale mmadana nayo motani, mukundiuza kuti palibe olo chimodzi chimene mukuona? Yeah, pena pake let's be fair judges. Number two, timanena kuti a DPP kwafunsa pano anena kuti na mpingo wa Katolika unkafuna Tonse Alliance. Yes, nthawi ya Wena nkachita kunena kuti akufuna mwana wawo Chilima. Zimene zinkakambidwa chifukwa mayankhulidwe anu ndi machitidwe anu amaonesa kuti nthawi imeneja malozera Amalawi kuti apite ku Tonse Alliance, ndi anthu akumati, "Ah, kodi Mesa munatilozera inu?" Inu. Nimaona ngati kuti muyambe kupepesa ndinuyo. Mzimu sudanyankhule. Munakamba kupepesa kuti tidakulozerani kolakwika. So nthawi zina inuyo msamangokhala on the start kuti lozera, kenaka nkusakhala othamanga kuthamanga kuyisika komalo ayi. Timafuna tipemphe kunena kuti maybe this time around inu ndife tisadye mfulumira kulozerana where to go. Tiye tilole Mulungu atilozere. Ehe. Titayankhula kumbali ya mabishopu awawa, andale enawa okula mtima, omati mabishopu akayankhula chonchi nkumakula mtima, omafuna kutani, kuderera, kunena kuchanchani, heya, ife ndifopemphera kwambiri kuposa inu. Tinaona anthu akupikisana mapempheredwe. Tiyalandire bwanji kalata imeneyi? Chifukwa tisayiwale kuti awa sadayambere umene anene achuka 1992. Sinibwerezanso izizi. Tikamapanga analyze munthu kapena gulu, timayang'ana ubwino ndi kufoka kwake. So mbuyo mosemu kuti amapanga zimenezo, amanena kuti tione tapanga izi, ma slides awa. Koma ulendo uno ndiye angokamba ngati kuti palibe china chilichonsecho, mpaka nkukwatchula Bagamoyo. Pomweyo ndiye kuti kulibe hope. Akulibe hope ku Bagamoyo, ndoti basi watu. Koma tikanena kuti kulibiretu chiyembekezo, tikhala kuti tikunama, tikhala kunena kuti tikunama kuti kulibe chiyembekezo. Chiyembekezo tayika mwa Mulungu. Ananena choncho somene muchamu kuti usamayiwala mali mavesi onera kuti Kuyamba muna The point is kuti zimene alankhulira Kunkuyu, I would want to agree with him kunena kuti tikuvomereza ma challenges amene awapanga identify. Tigwiritsa ntchito nzeru zina zimene nazi kupanga build on some gains, chifukwa pali zina zake zimene boma lapanga zimene zonse tisanene zina sanapange, zinapanga, komano mwina sanapange mmene Amalawi amayembekezera ngati chiyembekezo. Zimene zichazo amene kuti azinene chonchiti, ndipo funa ndine kuti wanzeru amene ali kuboma uku, kwa nkhani ili kuboma uku, wanzeru palibenso kuzipanganso matukutuku. Mmene adalankhulira kukuja, tigwiritsa ntchito zimenezi, osangonena pakamwa pokha kuti basi tioneka ulemu. Chabwino, nthawi Agwiritse yathu yatithera. Uthenga wopita kwa apolisi amene mpaka na 2 weeks sanagwirepo olo mmodzi mwa anthu amene adakhapa anzawo, kugenda anzawo a DPP amene amangoyenda ndi galimoto zawo kuti amafuna kudutsa mulilongwe pa ulendo wawo wopita kumpoto. By the way, adati adusa kale kumwera kuno. Ndaona kuchikwawa uko pano and ndaona pano, I think adusano kuzomba, I think adaona amene kuti akuyenda kuzomba, I think ayapanga postpone. Amene akuti adusene kumeneko kweli. Chikuonesa bwanji apolisi, akuonesa bwanji pa in terms of ukadaulo wawo iwowa pa nkhani zofufuzafufuza masiku ano amene mavidiyo amakhala ali mbwe, maumboni osiyanasiyana? Ine lero maumboni sakufika. Ine lero ndikwera ya polisi. Mukwera ya polisi? Yes. Chabwino. Nali mulilongwe lero mamawa, andiyimisa anyamata aja amakhala ndi kanthu kawo kaja kuona kuti kuthamanga motani. Bwanji, yes. Andiyimisa, ndiye tikukambirana pamene paja. Ndiye ndikuti, "Ah, kodi sakunena kuti zikalipira m'mabanki?" Akuti zimene sizingatheke, azingolubwalubwa atsogoleriwo, zimene sizingatheke. Ndi anakamba mavuto awo ampolisi pamenepo. Koma titakamba nkhani zina, fika tikapeza mwayi umene uja timacheza. Koma ndikuwuzeni kunena kuti tili ndi apolisi amodzi amene amafuna atachita chilungamo m'Malawi muno, koma kuli mkono wina wotchedwa mphamvu za munthu wandale zimene zimasokoneza. I'm telling you kunena kuti zimaphweka izi zomanena kuti, "Hey, apolisi, do something about it." Zimaphweka ndithu, koma amene amakuyika iweyo pa station akakuwuza kunena kuti uyerekeze, tizinena zoona, nawonso ndi anthu, amakhala ndi ana awo, nawonso amakhala kunena kuti ali ma personal interest, afuna kukhala ndithu pa ntchito, amaziopa nkumanena kuti ndifera ziti. Now I know partly we can say kuti it's cowardice, koma ndimafuna ndinene kuti tipemphe atsogoleri andale, atsogoleri kuboma, kumakhala interference kwambiri ku polisi. Ndipo izi zinayambe pano ayi, ngakhale kumbuyo kutakhala tikuziona kumbuyo maboma onsewa, you can tell interference imene imakhala. So apolisi ena timacheza nawo ndi amamasuka, amanena kuti ife izizi investigation ngati sikuti angachedwepo ayi, koma pamakhala mantha komanso kulowerera kwina kwa ndale. Kawirikawiri timakonda kumayankhula ngati mozembaisa. Ife pano sitikufuna, we want to say kunena kuti if government is serious, ndikupita ku Area 30 ndikuwauza kuti mai inspector general, tapangani zotheka, no one should interfere, anyamata ajagwidwa, I'm telling you. Ayankhula bwinotu. Ayankhula bwino. Ife tingati lochenjera program yathu sinaulukira sadipa. Mwaliba. Awanena kuti tili mbali ya apolisi, alipo apolisi ena amafuna kugwira bwino ntchito koma amakhazi mikono natuti ife ngati lochenjera program yathu sinauluke last Sunday bwanji? Mwayamba pamenepo. Iya, ningokuwuzani mukamayankha kani nanga. Musawa. Yankhani ya polisi, yankhani ya polisi, yankhani ya polisi. Timaliza ndi imene. Timaliza ndi iyi. Yakufanira kuti about independence ya polisi. Azinganizira zimenezo. Ochunga. Ochunga. Nde pano pabwera pano apolisi pangani, apolisi pangani. Ayi, ayi. Waonekale. Yes. Independence ya polisi. Mayoramu inadanduza kuti samalandira ma instructions, ma orders. Chabwino. So ine I think at that point imene mungayankhulira Ine ndiyankhula. Mayankhula nawo ngati reporter. You need to go back now and say, is that still the status quo? Mambo anayo ngati reporter. Things may have changed now. Chabwino. Nano fanire kuti akalaya ndi mayi Yolamu kumeneko sati nkhani ili pano ndi zipani ziwiri zimene zikupangana accuse. Ku DPP akuti atikhapa ife nda MCP. IMCP akuti makhamana nokhanokha paja mumenyana kwanu. Si ife ayi. That's number one. Number two, analipo nthawi akayutema anakhapita kuchita Zulu. Mukumbuka? Anagenda Anagenda, yes. convoy ya VP. Ya vice president. Zinakuchitika zimene zija, ma suspects anali makadera DPP. Immediately sinakanena kuti Akapana okhaokha MCP ndi yakunena kuti Abwana, it will need mwina it doesn't need a scientist. Zimene zachitika ku Lilongwe, suspect wamkulu, ukangana ndi meza kazuchitikira, ndo nda MCP. Chabwino. So up and kuchedwa kuku, apolisi ndauze kuti the impression they are giving, ndifoni mwina anyamata akuganizidwa kwambiri ndakuboma, nda MCP wa. Mwayimira pabwino. Kuopsa atakhala kuti adachitadi zimezi nda MCP, kuopsa kwa zimenezo chunga ndikotani, potengera kuti MCP idali ndi mbiri ya zokhapanakhapana, zodyesana ng'ona, zotani, andizatengera nthawi yayitali Kuti atsuke. kuti atsuke image imene iye anthu akhulupirire kuti Bomu sapatheka, bomu kwabwera sapatheka. mbusa, image yasintha. Ngati ali iwowa, kuopsa kwa zimenezi ndikotani kumene akhoza kubweretsa kwa Malawi? Kodi mufuna kuti Achakwera azingopepesa mbiri ya MCP ya nkhanza? Kodi simungalole kunena kuti mwachite prove Amalawi wrong, kunena kuti zimene zinali zakale, pano tinayamba mwatsopano and ife we are different crop of leaders? Ngati di Ngati alimo. Tumanga. Ndimafuna nene kuti iyi ndi mphekesera. Ndiye inuyo ngati chipani muliso ndi udindo kuonesesa kunena kuti Mbiri. Mphekesera. Eya, mphekesera, eya. So, Yes. as government, you can actually be there kunena kuti police, we're encouraging you, Yes, tifuna tiaziwe. Investigate. Zimene Chifukwa tipange clear on him. Yes, Kumbi. No. Komanso Ayi. Yeah, Azikhala sinafe. yes. Ngati panafa anthu atatu amene aja, panali nkhani mpaka na a minister anayankhulapo. Of course sinagwirizana amene anayankhulira, koma anayankhulapo. Ine maona ngati kuti issue imene ija yokhapidwa kwa anthu was a big issue, national issue, yonena kuti anduna anakayankhulapo. Just anduna lacha kulabaya kumaliro kuti lathu kulankhula kuti Mawu amaliza. Yes. Ndale zoterezi ndi zoopsa, chifukwa inu mmanena kuti mwamukhapa nzanu, koma ndimafuna ndinene mawu amene anena pena kunena kuti amene mukuwakhapaja ndi Amalawi, Sa DPP. amene mukuwakhapaja ndi anthu olengedwa ndi Anzanu. Mulungu. Chonde, ndale zimenezi ndiye a DPP akasakubwezerani kumwera, tikhala dziko linkumachita kuopa. Ayi, we can't. Yomaliza. Malize. A president akuti afuna kuti ngati in 3 weeks sitipeza yankho ku za immigration, zolandana ma computers, ka pachichewa chabwino ndi chani, koma talandana atilanda makompyuta athu, sitikutha kuprinta mapasipoti, anthu atilandawo akufuna tiapase chindapusa kuti atibwezere mphamvu zoprinta, akuti achosa ntchito. Tizilandire bwanji zimenezi? Ine quickly. Tidakamba pano if we are very good advisors. Abwana, zama deadline zisiyeni kaye. Kungochosa basi. Don't tell us kuti Kungochosa. mugwesa ntchito kungobwera. Just fire them. You don't even have to say anything. Kungonena kuti Akalumo yathera. Akalumo. Azikhale yathera. Out. You guys are not serious. We can't be hacked. Komano zimene amalankhula zima deadline, ife taonapo mbuyomu. Akupita kubwera. Akupita kubwera, akukhapa ndinde momwemo. So ine zimene zizi ndingodika 3 weeks kazatha. Chabwino. Ochunga. Ndimafuna ndinene kuti iyi ndi nkhani yomvetsa chisoni, chifukwa chonena kuti ukayimvesa zikuoneka ngati kuti poyamba, in the first place, pamene timapanga decision yothesa ma contract, maybe we are just emotional. Phuma. Sitinaganizire bwinobwino. Tingaziteteze bwanji kwa eni ake achinthuchi? Ndipemphe kunena kuti tikamalowa mboma, ngakhale kuti timafuna kuti tikonze zinthu, koma si zonse zolakwika zimene anzanu anapanga kumbuyo. Lederuka. Komanso zitakhala kuti zinali zolakwika, kuchosa kwake zimafunika muzikhala very careful. Izi ndi zinthu za malamulo, za ma contract. Choyamba. Kuti ife ndife. Yes. Chachiwiri, ndimafuna ndinene kuti ndi bwino nthawi zina kuvomera ndi kuwauza Amalawi chilungamo. Akakuwuza kunena kuti achimwene takupeza ndi matenda, it's much better than kumangokuwuzani kuti pali kavuto kena kake, pali kavuto kena kake. I'm glad you have come out, koma it's not enough. Amalawi ufuna ma solution. Please do whatever you can do, and that's why you are leaders. Tufuna ma solution, tufuna ma passport. Landlord tikantukwana sitibisala nyumba mwake momwe, amathoka ndi magiya kusera, amatha kugwirani. Mwina iyi is an issue yokuti tapondana-pondana ndi anthu alowera kuseri. So ma hacking ka no hacking, can we fix this and have passport printed? Timalize kuti program ino yakhala ikukumana ndi yadusa munyengo zosiyanasiyana, kulephereka, kuopsezedwa, kutani, koma yakhala ilipobe mpaka lero. Ikhoza kuopsezedwa, ikhoza kulandira kazi chani ndi chiyani, koma sitizasiya kuyankhula chilungamo. Komanso tizakumana poweruka. Ochunga malizani. Chabwino. Apa nkukwali ndi Chabwino. phuma kwambiri, atikusokoneza ansukuluzi awa adasekesa TV nake. Kodi mbakula bwanji? Choyamba ndimafuna ndinene kuti Times Group, imene ili kholo la Times Television kumene kuli Hot Current, atsogoleri ake ndi anthu amene amakonda dziko la Malawi kuopsa. Amen. Ndipo Times Television, imene a station manager ake ndi awa Awanda Msisia, he's committed and will support him kunena kuti Amalawi muzizi wa chilungamo nthawi yonse. Ndife anthu timati wina akatimbira foni tokhadi ni mantha, koma you should know kunena kuti ifeyo sitinalumbira, ndi ntchito yathu, kakufa tizafera ziti? Zimenezi. Zimenezi. Yes. Koma cholinga chathu pano sitimabwera kuzalimbana ndi munthu ayi, tikufuna kuti Amalawi athandizike, komanso dziko lathuli likhale malo abwino. Ndipo wina akapanda kuzuzula, wina akapanda kuyankhula nkunena kuti apa sipali bwino, apa pali bwino, ndiye kuti tizakhala dziko lobwerera kumbuyo. Tiyeni tipite kusogolo. Ndipo as a media we have a responsibility and we are not prepared to give up that responsibility because of anyone or because of anything. Ayesu, kwa anthu amene amakhulupirira Baibulo, akulowa mu Yerusalemu, anthu ankalisa anthu osalongolola. Ndeni makonda amene anayankhira kuti anthu akakhala phe ikuwa ni miyalayi. Apa nkuku tikakhala phe ife pano, miyala ikuwa kunja. Nevaja mumandipitsira mbiri, wafuna nene kuti Ye, malizani, nthawi yathu. Alipo anthu ena ake anapanga zimene ena amapanga lero, ndamaona ngati apanga lerozi, apanga zanyuwani manopesesa. Zamphamvu. Amene acha timakumana nawo lero nkumanena kuti nthaumulankhula zimene ndingatire kuti anayi mphamvu awawa, koma mapiko anathothoka. Nthawi mmanena ndinu Nkachitsiru. Kachitsiru. Pomaliza, solution yokuti anthu asamakunene iweyoyi, chita zabwino, nyasi Saphimba, zimaulula ni ntchentche. Munthu amene afuna kuti anthu asamuonere, akamasamba amasika kubafa. Ukasamba kotsegula sungablame anthu kuti mandionera. Akuonera kumene. Pamenepo ndi pamtsiriziro pa programu yathu ya lero ya Hot Current. Ndithokoze ansukuluzi a Jona Pankuku, komanso ndithokoze Uchunga Wayana Chunga. Kuchokera kwa ine ndevu zamwayi Wandera Msisya, ndikuti kufikira sabata yamawa, Chauta akalola, tikusiyani mukuonera uthenga ochokera kwa Series Enterprise. Goodbye. Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5 8GB RAM 512 SSD going at 1,800,000 kwacha and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.